Er þið segðu ekki hérna Gulli, hvenær hérna, hvenær eignaðist þið gítar? Ég var 18 ára gamall, það hefur verið 72. Já, þetta var 69 mótil. 69 mótil, og keyptur hann nýjan eða? Ég keypti hann á 2 ára gamall. Já. Og þá náttúrulega, hefur þetta kostað formúðu. Já. Svona fór sumar hýran örugglega í það. Já, það kom kostaði 25 ára kall. Já, já. Gammar hún. Og hérna? Svo fjölskylda mín hún á gullsmiðaverkstæði, eða gull- og silfursmiði. Ég tók hann ánga og gerði hann alveg upp. Henti plastinu. Og þetta smíðaði ég á Kvaltun. Hún glataði. Ég á Kvaltun? Já. Ég ætlaði hann að þetta er bara orginal Kvaltun. Ég skil. Já. Svo er þessi að við týndur. Já, þú breyttir þessu við gull. Já, þetta er gull og það, já. Og þetta þá líka? Líka, já. Það var með hérna. Og þetta var allt gull og það, gormarnir voru gull og þeir voru, það var skipt með okkur. Er eitthvað af þessum pick-up-unum og orginal eða? Þetta er orginal pick-up-a. Þessi tveið, já. Þetta er 20 ára ammæli svo pána hérna. Eftir að henda seldi. Ok. Keipta 81. En maður sér það svona á gítlandum að hann hefur svona já. Hann hefur ekkit verið neitt í neinum gull kassa. Nei, nei, hann brotnaði sko. Hann er búin að brotna, þetta er ótrúlegt brot. Já. Og ekkert þannig að gítast með þér. Hann tók bara 10 ára mínum saman. Ég skil. Þetta var allt bara í spa. Allt í spa. Segðu mér hvernig það gerist. Nei, hann gjör óþarfi. En þetta, hann er mjög hérna lifaður þessi gítar, það var reyla að segja. Það er það blóðsleittur á hann. Það var, feysarinn var alltaf alblóðir eftir gítar. Eftir, já, já. Þú notar þennan gítar bara í alltaf, eða ekki? Er þetta ekki bara til gítar? En nú er ég með bleit, svissneskan hans mér. Já, en svona á svona Og við hátir þetta ekki fyrir það nota ég hann. Þetta er svona sparigítar. Svona sparigítar. Það er kassa. Okay. Það munar ótrúlega miklu að vera með koparplötu, grófúða og hvað hann feedbackaði minn á minna noise. Já. Gammar, þú veist, flóð ljósum og ljóskastu. Ok. Og síðan hann það fóru þeir sjálfur að setja krómaða koparplötu. Það bara fengið hugskipti. Já. Þetta gerði ég sem sagt 73 og smíðaði sem sagt úr Kvaltunum. Þetta er alveg ótrúlega háls. Er þetta orginal böndin á honum, kannski? Já, orginal böndin. Skil. Ég sé að hérna aftan á honum er eitthvað sem að kannast ekki beint við. Já, af því að ég vil alltaf komast bara vír, bara frá pikkum beint í magnara, lampamagnara. Bara ein stutt. Ekki, enga millilegir, sko. Já. Já. Það var ég með, sem sagt, svona patsbey hérna inni, þar sem ég gat ráðið um hvað að pikkum fór inn í magnara, sko. Það voru engu takkar í hún, sko. Það var alltaf hálfið. Ég fekk hann alveg fyrir nokkrum árum og ég breytti þessu aftur yfir í það. Hann vildi það strákur. Setti hann að tengdi allt. Þá bara var þetta olíum við hér, sko. Já. Það heyri bara þeysar að hann. Já. Svona svo lifandi, sko. Og spyr á gormana líka. Alltaf notaði hann í kuklunum eftir þeysarinn var sko. Notaði hann í 3 ár í kuklunum. Og svo eftir kuklu þá voru ég að vinna með Megasi. Og notaði hann með Megasi hann þegar hann brotnaði spað. Þá fikk ég bleitinn. Og hefur notað hann síðan svona? Já, svo er alltaf eignast fleiri gítara. Þannig getið mér svona Fender MIDI gítara með MIDI pick-up hérna. Já. Það var enda ekkert svona Super Fender að smíður í Mexíkó. Há getið sem MIDI gítar. Já, með öllu systeminum, og við fengið hann bara þannig, já. Róland, G50, G30, þetta er síðan þess að. Svo fyrir ég að köpa mér líka klassika gítara, svona
kemur til þess kamps, þunnur, þess að líkar, nælón. En þetta svona ritual gítar, sko. Já. Og eftir að þú tókst hann í gegn, sko, þá var hann alveg kominn í orginal. Já. Status. Þeir hafa ótrúlega langt líf þessir Fender gítara, það alveg og líka getur hvað hægt að hvað hægt að ná úr þeim, út úr þeim. Já. Og ég notaði aldrei þetta pick-up hérna, ég notaði annaðhvort þetta eða balansar það hérna á milli þeirra þessu tvö saman. Já. En ég séð úr rosa marga sem spila eiginlega bara Fenderinn hér upp, sko. Já, já, einmitt. Shadows. Svona tryggið er hérna. Fendara svo. Já. Það gerir ekki hérna, sko. En hérna, Bixby stöngina, vibrator stöngina. Nei, ég reif hana, sko, ég bara vibraði svo. Já, þú notar þetta frekar. Já. Er þetta orginal stóll? Þetta er það? Já, því að restin af stöngin er hérna inni. Já, þú braust hana bara af? Já, bara klá. Útiloka það, ég fær að nota þetta. Já. Ekki mér verið í gangi þér, sko. Shadows. Já. Og hérna vildi ég hafa þetta opið. Já. Mér er að skipta strengi, það er alveg vonlaust. Þegar plasti var hérna, sko. Og í myrkri er að skipta strengi og bóti sig gegn, sko. Og ég nota einhvern mjög þunga strengi, 10 eða 11, sko. Já. Sem er eitthvað minna seti, þessi 10 núna. Þetta er frábært. Gekkja.